Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc naaiv mbuo aengx yiem ช่อง Iu-Mienh. Yie ih hnoi dorh mienh muoz-doic mingh baeng funx. Yie dorh jienv tongv mingh dapv funx baeng daaih ndutv wuov, mbuo dapv naaiv tongv. Aqv, mbuo mingh baeng funx oc. Yie zuangx funx maaic oc. Funx naaiv yietc hnyangx yie zuangx duqv yietc baan hnangv. Yie zuangx 10 hlaax, 11 hlaax. Funx go duqv 3 hlaax lengh nyieqc nor, yie baeng aqv. 5 กิโลมัน 6 กิโลมัน 5 กิโลมัน 20 กิโลแหมมัน เดี๋ยว 20 กิโลก็คือเสริมมาเอาพร้อมอันนี้ เดี๋ยวกุ้งเอานี่ไปก่อน ไว้สลาละ ปิดเลย สลานี่ก็เหมือนกันนะ นั่งแป๊บ อันนี้ใช้กับไม่ได้ นี่น้ำหนักเรา อันนี้มันสั้น เดี๋ยว มาปิดหูปิดใต้ดีกว่า มันจะลุย มันจะลุย สามฮอนนี่ก็ได้ สี่ฮอน เอาละ ปุ๋ยก็ได้กินน้อยเดียวเจ้า มันก็มาเบา สามเลิงเลยเนาะ มันโหจะเหมาะอยู่ว่ะ โหแดงตุ๋ยนึ่งจ้ะ มันนั้น เอาอันนี้ มันเหมือนเขาก่อนได้ ก่อนเขาได้อยู่ก็มันวึดอันนึง วึดอันนึงเนี่ย ตะกำเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องมีเสียงอ่อนเอา 50 ปลายก็เลย 40 ปลายแล้วลูก โอ้ นี่ 6 กิโล เอาออกเลยจ้ะ อันเปิ้นเอา 5 กิโล Funx naaiv yie mbuo baeng daaih maaic fun-nyiemz deix baav hnangv. Aengx liouh jienv dih hnoi nqaai cingx daaih maaic benx fun-nqaai, maeqv fun-nqaai maaic. Liuz aengx liouh jienv dih hnoi zoux fun-nyim. นิดหน่อย Yie mbuo zuangx nyungc funx naaiv, ninh nyei ndiangx faix, ninh nyei ndoih hlo, ninh nyei yietc hlengx yietc hlengx naaic faix, liuz ninh nyei ndopv bieqc, liuz aengx ndaang haic oc. Funx naaic gorngv mbuo baeng ziangx nor, mbuo zuqc gaanv nyatv tor dorh mingh an dorngx laangh. Mv dungx bun nyutc pui zuqc camv oc. Gorngv hnangv nyutc pui zuqc camv nor, mbuo dorh mingh siou naaic ninh siou maiv duqv lauh, funx ninh haih waaic. ภาพเปิดภาพพิมพ์เลย ภาพพิมพ์แล้วก็ปาดกลาง เดี๋ยวมันค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน ขึ้นมาบน ขึ้นบนน่ะ เดี๋ยวมันจะโก้นน่ะเว้ย โก้น โก้น เดี๋ยวกลับ นี่กะ เอา ไป ใส่หิมนี่ ใส่หิมนี่ ใส่หน้าหั้น ปล่อยเลย ปล่อยเลย เอาหน้า สายจ้างด้วย Lomh luv, Mv nzunc mbuo zorqv daaih ginv haaix deix faix haaix deix lunx mbuo zorqv ginv cuotv. Liuz mv nzunc mbuo zorqv daaih nyatv yietc zeiv yietc zeiv. Mbuo oix zuqc nyatv faix nyei oc. Gorngv hnangv mbuo nyatv hlo nor, funx ninh mv haih nqaai, maaih deix ninh haih huv nyei oc. Zoux daauh an dorngx laangh nyei dorngx liuz dorh funx mingh laangc. Laangc saa mv dungx laangc maac cung. Gorngv laangc maac cung nor, ninh mv nangc haih nqaai. Mbuo nyatv jienv ziangh daauh ziangh daauh nyei an dorngx laangh nyei dorngx oc. Mv dungx bun nyutc pui taux. Gorngv nyutc pui taux nor, ninh haih waaic nyei. Liouh mv duqv lauh. Liuz mbuo dapv jienv ziangh daauh ziangh daauh nyei hnangv nor naaiv, ninh i hlaax mingh taux buo hlaax cingx daaih nqaai nongx. Ninh nqaai nongx naaic hnangv nor oc. Gorngv hnangv ninh nqaai nongx nor, mbuo cingx daaih maeqv benx fun nqaai dorh mingh maaic. Liuz funx dongh wuov mbuo baeng liuz ninh dangx, ninh dangx ndutv hnangv nor naaiv. Naaiv fun dongh mbuo baeng liuz ninh dangx ndutv hnangv nor naaiv, mbuo dorh mingh zoux benx fun ipv oc. Mbuo mingh mangc gaax zoux fun ipv naaic ninh maaih yietc nyeic hnangv haaix nor oc. Mbuo ipv fun ipv naaic mbuo oix zuqc maeqv nqoi ninh nyei kuqv. Fun naaic ninh maaih kuqv ziex yiemc nyei oc. Mbuo maeqv mv dungx nzengc, mbuo oix zuqc aengx liouh deix. Gorngv mbuo maeqv nzengc nor mv benx ipv. Ipv ninh haih huv nyei. Maeqv ziangx fun liuz oix zuqc dorh mingh nzaaux ndaangc. Nzaaux liuz lorz ndongh daaih dapv. Oix zuqc nongc ndongh maaih jienv nqaaix wuov. Mbuo dapv naaic mbuo oix zuqc manc-manc dapv, manc-manc mbaih, mbaih nongx mbaih nzueic, zatv bun ninh zietc mingh. Dapv ziangx liuz nzunc mbuo an wuom. Wuom naaiv ninh benx wuom ipv funx nyei wuom oc. Ipv funx nyei wuom naaic gorngv mbuo mv haih zoux nor, mbuo zuqc lorz maaiz. Mbuo mv haih zoux naaic, mbuo dorh daaih ipv hitv deix funx ninh haih huv nyei. Dapv wuom buangv liuz, kapv jienv nqaaix liuz, nzunc ziangx aqv. Hnangv nor. Mbuo ipv duqv yietc hnoi liuz, mbuo mangc funx, mbuo nyei funx tuix setv aqv, maengh maeng deix nor. Ipv duqv biaa hnoi, mbuo nyei funx maeng aav lamh nzengc aqv. Hnangv nor. Liuz gorngv hnangv mbuo ipv duqv yietc hlaax nyieqc nor, mbuo nyei funx yangh hnangv nor. Fun ipv naaic yiem mienh nyei eix, dauh baav eix duqv zuqc nor, ipv biaa hnoi hnangv mv baac ninh mbuo nyanc aqv. Liuz fun ipv naaiv mbuo liouh lauh duqv i hnyangx buo hnyangx yietc duqv nyei oc. Liuz norm clip naaiv yie gorngv taux funx nyei jauv-louc dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง Iu-Mienh oc. Liuz haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi yie laengz zingh camv oc.